Nroj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws nyob rau saum huab saum cua saum no. Zoo siab uas hnub no kuv tseem npaj tau ib txoj dab neeg tuaj tham rau peb tau noog, tsis kev lom zem rau peb sawv daws thiab. Zaj uas kuv yuav muab tham no kuj yog ib txoj dab neeg uas mus muab tau cov mlom dab tom qhov tsua no na, uas muab tuaj ntawm ib tug nyab phoj lossis ib tug hauj sam nyob rau ntawm xeev Xais Xus Npus ntawd thiab. Uas thaum ntawd kuv kuj kheev tau mus ua hauj sam thiab kuv tau mus npuaj nyob rau tim hauj sam li ntawm tsib hnub thiab na. Ces kuv kuj paub cov uas nyab phauj lossis cov loj nyob rau tim vam hauj sam tid thiab no. Ces thaum uas kuv yuav los mus tsev lossis kuv kawm ntawv tas kuv mus tsev tej ntawd mus saib vaj saib tsev los kuv yeej tseem yuav tej nyuag qhuab cij tej ntawd coj mus pub lossis coj mus tob rau tus nyab phauj no noj tas li thiab. No ces kuj tseem muaj ib zaug uas kuv tau los mus tsev mus saib tsev, ces kuv kuj yuav tau ob peb pob qhob noom mus, ces kuv kuj nqa mus rau tus yawg hlob hauj sam ntawd noj thiab. Ces thaum kuv nqa pais rau nws ces nws thiaj tseem tau tham zaj dab neeg lossis zaj xwm txheej ntawm no rau kuv tau noog thiab no. Ces nws hais tias tsis ntev los no xwb, kuj tseem tau muaj ib txiv tub uas nyob rau tom Moos Oo tod na, nws los tus yawg hlob hauj sam no los kuj tsis paub ob txiv tub no npe thiab no. Ces muaj ib hnub uas ib txiv tub ntawd kuj tseem tau pais tso ib co ziav yom, lawv mas cov neeg nyob rau sab uas pem toj siab mas lawv nyiam nyiam tso ziav os. Lawv tso ziav tua nas xws li nqa pob kws pom los yog hais tias khawb qos coj mus tso tim tej uas qhov tsua tej ntawd na, tej kis tsua tej ntawd, ces kom cov nas nrooj nas kauv tej ntawd tuaj noj ces thaum twg yog lawv mus saib yog nas noj noj lawm no ces lawv kuj yuav tseem tau pais zov pais tua no na. Ces muaj ib hnub nkawd ib txiv tub thiaj li tau pais tso ziav ntawd ces tom qab tau ob peb hnub nkawd rov qab pais saib ntawd ces kuj tseem muaj nas noj heev thiab no. Ces thaum uas nkawd ib txiv tub npaj hmo noj tag ntawd ces nkawd thiaj li tseem tau npaj khoom, npaj phom tej ntawd na, lawv nqa phom xws li tsis yog phom kej os, lawv nqa cov niag phom uas phom tua ntses thiab nqa cov niag hneev yom, hneev taub ntawd ces nkawd thiaj tseem tau nqa ib leeg ib rab thiab nqa ib leeg ib lub teeb ces nkawd mus lawm. Uas ntawm lawv tsev lossis ntawm zos ntawd mus rau ntawm qhov chaw zov uas nyob rau tim sab pob tsuas tid no mas kuj yog mus ko taw kiag pib ntawm tsev pais xwb mas thaj tsam li ntawm 20 30 nas this mas thiaj li mam txog. Ces thaum nkawd noj hmo tas ces nkawd mus txog tid ces twb yog yav 8 moo uas nas tab tom tuaj tuaj heev ntawd thiab no. Ces thaum nkawd mus txog ces nkawd mus kab ces twb muaj nas twb tuaj tuaj noj noj lawm no na. Ces nkawd kuj mus zov ib teg ces nkawd kuj tua tau ib co nas thiab ces thaum uas nkawd yuav los mus tsev ntawd na, ces tus txiv txawm mus kab teeb ces tus txiv txawm mus saib cov qos saib tshuav li cas lawm no no. Ces tus txiv mus kab kab teeb ua cas pom ci ci ib qho ci ci nyob pem lub qhov tsua pem toj zog uas lawv tso ziav ntawd thiab no. Ces tus txiv txawm kab rau qhov tias cov mlom ntawd mas cov mlom zoo li cov mlom tooj uas thaum koj kab teeb mus ces nws txais txais na yog, ces tus txiv txawm pom txais tus txiv lub teeb no. Ces tus txiv txawm mus saib ces ua cas tib co mlom uas daj daj rhuv xwb muaj plaub tsib tug nyob rau hauv, txawb nyob rau hauv zoo zoo nkauj tas zog no. Rau qhov tias hauv rov qab tsuas hauv mas nws kuj tsis ntub nag li ces yog tias cov tej nyuag mlom tso tej nyuag mlom tso ub tso no nyob rau hauv ces nws yuav tsis ntub nag nws yuav tsis xeb thiab no. Ces thaum uas tus txiv ntawd nws tau mus muab laib kiag cov uas mlom kub ntawd los tuav kiag ntawm tes lawm na, ces nws kuj tseem hais tias zoo nkauj heev, ces nws thiaj li tseem xav tias tej zaum yog cov uas kub ntag, tej zaum mlom kub lawm ntag. Tiag tiag mas tsis yog mlom kub os, nws yog cov mlom tooj ntawd xwb os. Nws tseem xav tias ntshe twb yog mlom kub lawm, ntshe zaum no ntshe wb ib txiv tub ces ntshe yuav nplua nuj li lauj, ntshe wb hmoov zoo lawm wb thiaj li tau pom cov kub no. Tej zaum ntshe thaum ub lawv ua tsov rog es ntshe lawv muab coj los zais no es lawv tsis tau tuaj nqa xwb thiab. Ces cia wb sim muab nqa pais seb puas yog kub. Ces tus txiv tseem muab kiag, tus txiv nkawd mus tua nas mas nkawd yeej ev ib niag hnab pais ntim nas thiab os, ntim, nkawd xaws tau ib niag hnab uas cov hnab, muab hnab tsaj xaws na, ces zawm ncauj ntawd ces nkawd kuj tseem tau muab kiag cov mlom kub, cov mlom kub ntawd mas nws tsis loj thiab, luaj li caj npab tej ntawd tib tug tseem me zog ntawd na. Ces nkawd kuj tseem tau muab ntim rau hauv niag hnab. Ces thaum nkawd muab ntim tas ntawd ces nkawd kuj tau tawm ntawm lub qhov tsua ntawd los mus thiab no. Ces thaum uas nkawd tawm kiag ntawm lub qhov tsua uas ncauj qhov tsua ntawd kiag los mus xwb ces tus txiv ces twb hub xwb hais tias mob taub hau tsawv tsawv lawm os. Mob taub hau tsawv os, kiv taub hau tas zog. Ces pib zoo nkaus ntshav ntswg yog si si ntawd na, zoo nkaus li yam cov ntswg ntshiab ntawd si ntawd, zoo nkaus hnov si si no ces tus txiv tseem xav tias tej zaum yog ntswg ntshiab xwb thiab no. Ces tus txiv nkawd los kuj tsis saib zoo thiab, tus txiv muab so mus so los xwb thiab no. Ces thaum uas txog kiag tsev lawm ces tus tub nkawd muab cov nas thiab cov mlom ntawd thau los ces tus txiv yog tus muab thau os. Ces ua cas tus tub mam saib tus txiv, ua cas tus txiv lub ntsej tsho ntawd thiab sab plhu ua cas los ntshav tas li thiab. Ces thaum uas tus tub thiaj li pom li ntawd tas, tus tub thiaj li txav ze zog, tus tub thiaj li saib zoo zoo, ces tus tub nug tus txiv hais tias, Txiv, yus ua cas es koj los ntshav tas li ko? Yog cov ntshav nas ntawd los koj xwb los yog ua li cas no? Ces tus txiv mas saib kiag ces ua cas los ntshav tiag lauj. Tus txiv mas kuaj kuaj cov nas ntawd ua cas ho tsis yog los ntawm cov nas los. Tus txiv mas xuas kiag ntawm qhov ntswg, tus tub mas saib thiab tus txiv mas xuas kiag ntawm lub qhov ntswg, ub, yog qhov ntswg los ntshav sav no. Ces thaum no ces tus txiv kuj xav tias tej zaum ntshe tsis tau dab ntub tej ntawd es ntshe lam los xwb thiab, los ntshe pab tag nkawd mus zov nas ntawd es ntshe lam mus tsoo tej nyuag kis tsua tej ntawd es pom phoom ti ti pom phoom ntshe tej zaum raug me ntsis xwb thiab no. Kuj yeej tsis xav txog hais tias yog tim cov niag mlom ntawd thiab no. Ces thaum no ces nkawd kuj tau mus de cov niag nroj uas pus tshis lossis nyob ntawm tej teb chaws lawv kuj hais tias yog cov nroj ka las mas ntawd yog cov niag ntawd mas koj coj los ntsuas ntsuas lossis koj coj los nyem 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 koj coj los ntsaws ces nws kuj tu ntshav tu thiab no na. Ces thaum uas los ntshav loj heev ces tus txiv kuj hais kom tus tub tawm pais nraum zoov es kab teeb mus de ib qho nroj ka las mas coj los ntsaws rau seb puas zoo no. Ces thaum tus tub mus de tau ib co nroj ka las mas los ces nkawd kuj muab xuab xuab coj los ntsaws lub qhov ntswg ces thaum ntsaws ntawd mas kuj nkaus tsis los lawm thiab os, nkaus kuj tsis paub tias ntshe nws yeej los txhaws rau hauv daim cov nplooj ka las mas txhaws xwb los yog cas kuj tsis pom los lawm thiab, kuj tu li ntawd lawm thiab no. Ces tag kis ntawd ces tus txiv rov qab nws sawv los txog ces nws kuj los rov qab muab cov mlom saib thiab. Ces cov mlom los nkaus tib co mlom kuj ci nplas li ntawd zoo nkauj heev li thiab no. Ces tus txiv thiab tus tub nkawd kuj tsis tau coj mus piav qhia rau leej twg li os, vim rau qhov nkawd xav tias yog kub ces ib tsam coj mus piav qhia lwm tus ces ib tsam lwm tus ho muaj kev xoom xais lossis tej zaum lawv ho yuav ham liab li cas tuaj pais lossis lawv kuj yuav txeeb los tsis paub thiab no. Ces tus txiv thiab tus tub nkawd kuj ua twj ywm xwb, tab sis mas tag kis ntawd ces tus txiv lub qhov ntswg ces ntshav yeej tsis tu li na. Ces ua zaj twg los tsis tau, ntshav los yeej tsis tu, de nroj ka las mas coj los ntsaws los yeej tsis tu, ntsaws ces nws tsuas yog tias teev teev rau hauv ces ntshav los los ces puv ces daim nroj daim nplooj ka las mas nws kuj ntub ntshav leb ploog xwb thiab no. Ces kuj tseem tau coj mus kuaj ntawm hoo maum uas lawv cov xu xa las thiab no. Ces thaum kuaj ntawd los nais maum los kuj tsis paub dab tsi li thiab, nais maum kuj hais tias tej zaum uas neb mus ua dab tsi nphav raug, tsoo nws tsoo ntshe tej zaum nws kab thauv rau hauv tus pob txha mos ntshe nws los ntshav xwb thiab no. Ces nkawd kuj tseem xav tias tej zaum li ntawd xwb thiab, rau qhov nkawd pais tim pob tsuas tid mas niag ti ti ces tsam tsoo hav khaub sib xyaw thiab ces tsam ces ho lam mus tsoo xwb thiab no, tej zaum pa nplawm li ntawd xwb thiab no. Ces nkawd tos tos ob peb hnub los yeej tsis zoo li thiab na. Ces Ces thaum no ces tus niam thiaj li tias yog zoo no kuaj hoo maum twb tsis pom, ces hoo maum me no tsis pom ces kom mus kuaj puag tom hoo maum loj no. Ces nkawd thiaj li tau tuaj npaj tuaj pais kuaj puag tom uas Moos Cab lossis puag tom Khej tod no. Ces thaum nkawd coj tuaj kuaj tim cov hoo maum loj los lawv yeej tsis pom tsis paub hais tias yog vim li cas thiab. Lawv kuj xav hais tias tej zaum khaub nplawm lossis tej zaum dab tsi raug es ntshe thiaj li los ntshav li ntawd xwb thiab. Lawv kuj muab tshuaj vas rau noj thiab muab tshuaj pleev xwb thiab ces kuj rov qab los lawm. Thaum los los kuj yeej tsis tu li, tau ib thiv no ces ntshav ces yeej si luj lawg xwb thiab no. Ho taub hau ces yeej dias daws, pob ntseg ces yeej quaj nrov mees tau ib thiv kiag li ntawd no na. Ces thaum no ces ua zaj twg los tsis tau lawm ces tus niam thiaj li tau pais hu tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb kho. Thaum no ces ua neeb kho los yeej zoo nkaus li tsis tshwv qhov twg li, tus txiv neeb tsuas hais tias tej zaum mus nphav raug qhov twg lawm xwb thiab. Es ntshe tej zaum nkawd txiv tub mus nyiam nyiam laij hav zoov lawm ces ntshe tej zaum mus nphav raug dab tsi lawm es kom cia tus txiv neeb mam muab teem teem rau seb puas zoo li cas no. Ces thaum tus txiv neeb kuj muab teem teem rau los tau ob peb hnub tom qab ntawd los yeej tsis zoo li thiab, ua rau uas tus txiv ntshav ntswg los tau ob peb hnub ntawd ces tus txiv ntawd ces kuj yeej daj ntseg li ho yeej noj mov tsis tau li lawm thiab no na. Ces thaum no ces ua zaj twg kev cai Hmoob los ua kawg ho kuaj hoo maum los yeej ua kawg lawm thiab no ces kuj tseem tau muaj lawv ib tug uas txiv hlob thiaj li hais tias yog thaum ua twb ua kawg tswv yim li ko, kev cai Hmoob los ua ho mus kuaj hoo maum los kuaj npaum lawm, yog hais tias twb tseem tsis tau pom tsis tau zoo li cas thiab ces kuj lam pais tom Moos Cab tod es kuj coj mus rau tus nyam phauj ntawd saib los pob no. Ces thaum no ces tus txiv ntawd thiaj li hais tias, ub, kawg tswv yim ntshe kawg txoj ko xwb tiag, tshuav txoj ko tsis tau ua xwb no. Ces ntawd tus txiv hlob ntawd thiaj tias kav tsij pais dab, npaj pais npaj ntxov pais ces ntxov zoo xwb thiab no. Ces thaum no ces tus tub kuj muab tus txiv thauj kiag mus na, ces tuaj mus tom lub vaj hauj sam uas Xais Xus Npum tod thiab no. Ces thaum tuaj txog ces tus nyam phauj tseem tab tom cheb cheb tsev, ces nkawd ib txiv tub tuaj txog nraum zoov ces tuaj txog ntawm lawv qhov chaw uas lawv zaum zaum ntawd na, ces tus nyam phauj tig ntsia ces ua cas tus txiv ntawd cas qhov ntswg si lawm xwb no. Ces tus nyam phauj kuj tseem tau noog tus txiv tias, ub, tuaj los muaj dab tsi os no thiab ces tuaj muaj dab tsi mas no ces nkawd tseem tias, ub, kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas zoo nkaus li lub qhov ntswg no pheej tab los ntshav tas li xwb thiab, ces pheej tsis tu li. Ces thaum ib txiv tub ntawd piav piav a kas hais tias nkawd mus li no li no li no tas ces rau tus nyam phauj ces nyam phauj tseem, tej zaum nej mus raug qhov twg xwb ntag os, nej puas nqa cov neeg ntawd tuaj no. Ces thaum no ces nkawd twb tsis nco qab txog tias yuav nqa tuaj thiab os, ces tsuas tshuav cov niag mlom kub nyob tom tsev no. Ces thaum no ces thiaj li hais tias kom nqa cov mlom ntawd rov qab tuaj tso es tus nyam phauj ntawd ua khawv koob rau es kom nkawd mam rov qab xa pais rau qhov chaw qub no. Ces thaum no nkawd twb tsis nqa tuaj thiab lauj. Ces thiaj li kom tus tub rov qab caij tsheb cav ceev ceev mus tom zos rau qhov tias ntawm Moos Cab ntawd mus rau tom Moos Oo tod mas caij tsheb cav mas tseem yog ntawm 1 xuab moos 1 xuab moos tawm mas thiaj li txog na. Ces thaum tus tub mus lawm ces tus txiv nkag nrog tus nyam phauj mus nyob rau hauv lawv lub tsev lossis lawv lub hoob uas muaj cov mlom coob coob no ntau ntawd uas lawv teev hawm dab ntawd na. Ces tus txiv thiaj tau nrog tus nyam phauj nkag mus nyob rau hauv ces thaum no ces tus nyam phauj thiaj li seb ces tus nyam phauj thiaj, nej no tej zaum yeej tsum yog neb mus raug li ntawd lawm, tab sis mas tsis ntshai, cia nqa cov mlom ntawd tuaj tso thiab kuv ua ob peb zaj khawv koob ua ntej kom ntshav ho tias khais me ntsis tso no. Ces thaum no tus nyam phauj kuj tau ua ob peb txoj khawv koob rau ces lub qhov ntswg, tus txiv qhov ntswg kuj ntshav kuj tu me ntsis lawm thiab kuj tsis tshua los loj heev lawm thiab na, khais zog. Ces tib teg 1 xuab moos tom qab ntawd xwb ces tus tub kuj tuaj txog lawm thiab. Ces thaum tus tub nqa tau tsib tug mlom uas nkawd mus nqa tim qhov tsua tid tuaj txog ntawm tus nyam phauj ces tus nyam phauj yeej paub lawm hais tias tej zaum cov no mas yeej tsuas yog lawv ua dab rau lawv mam xa mus tid xwb. Es tej zaum nkawd ib txiv tub nkawd tsis paub, nkawd rov qab mus, nkawd mus muab nqa los ntshe tej zaum raug dab phim dab lawm, dab thiaj li ua rau li no. Ces thaum tus nyab phauj coj los, coj cov mlom ntawd coj los ua khawv koob lossis tej zaum nws coj los thom khawv koob tej ntawd ces hais tias kom nkawd ib txiv tub, yog nkawd nqa mus ces kom txhob nqa mus hauv tsev lawm, nkawd ncaj qha nqa mus kiag tso puag tim uas qhov chaw tid lawm xwb thiab, qhov chaw uas nkawd tau muab tid no. Ces kom txhob hais lus dab tsi li, kom tsis txhob muab kov mus kov los, tsis txhob hais lus ntau ntau, es coj mus txog ces cia coj mus txawb qhov qub xwb thiab, es cia li tig rov qab los xwb thiab no. Ces thaum tus nyab phauj qhia nkawd tas no, ces nyab phauj kuj ua ib co khawv koob rau cov me nyuam mlom ntawd tas, ces tus nyab phauj kuj ua khawv koob rau tus txiv, ces ua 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 ces ntshav ntswg kuj muab los tu tsawv tsawv tsuag los sis me me aiv zoo yam yus los ntswg, cov ntswg tshiab uas ntswg dawb dawb ntawd xwb thiab no. Ces thaum ntawd ces ib teg ntawd ces nkawd kuj ua ntawd tas ces nkawd kuj los mus tsev lawm thiab. Nkawd rov qab los mus tom tsev ces nkawd kuj coj mus xa mus pov puag tom uas qhov chaw uas nkawd mus zov nas uas nkawd muab ntawd thiab no. Ces thaum nkawd muab xa mus rov qab mus rau qhov ntawd ces nkawd kuj muab pov rhees, nkawd kuj coj txog ces muab pov rhees qhov qub ntawd ces nkawd kuj rov qab dhia los tsev lawm tsis hais ib los dab tsi li thiab. Ces thaum los txog tsev lawm los kuj yeej ntshav yeej tu lawm na, tu kiag los zog yog lawm tsis los li na. Ces nkawd thiaj tau hu xov tooj rov qab rau tus nyab phauj hais tias twb zoo lawm, uas zoo siab ntau ntau uas tus nyab phauj tseem pab tau nkawd lawm thiab. Yog tias tsis muaj tus nyab phauj ces ntshe xyov nkawd yuav ua li cas li no na. Qhov ntsaj tshwm xeej no mas yeej txaus ntshai kawg kiag li os. Tiam sis tsis paub hais tias ua li cas tus tub twb nrog tus txiv pais thiab ua li cas tus tub ho tsis ua li cas li no na. Ces tom qab uas hnub kiag hmo uas nkawd los mus tsev kiag ntawd lawm na, ces ib hmo ntawd ces tus nyab phauj yeej hais tias tus nyab phauj kiag yeej tsis tau zoo pw li no na. Yeej muaj neeg zoo li neeg dab tsi pheej tab los khov lub qhov rooj, nyab phauj tawm mus qhib qhov rooj los yeej tsis pom li. Ces ua li cas nyuam qhuav los pw ib teg xwb los tiam sis zoo nkaus khov qhov rooj zoo nkaus li ib yam cov neeg sib tham plo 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 nraum zoov xwb thiab. Ces nyab phauj kuj tawm mus qhib qhov rooj los yeej tsis pom dab tsi li thiab. Ob peb lwm ntawd ces nyab phauj yeej paub hais tias yog vim li cas lawm no no. Ces ntshe yog cov niag uas sw lossis cov niag uas mlom ntawd yog cov niag tso khawv koob ntawd ntshe nws rov qab los ntawm nyab phauj xwb thiab no. Ces nyab phauj kuj ua peb txoj khawv koob ntawd ces kuj ntsiag lawm thiab. Tab sis mas tag kis sawv los ntawd ces nyab phauj muaj ib tsob pob ntoos nyob rau ntawm qhov rooj kiag. Ces tag kis ntawd ces tsob pob ntoos ntawd mas yeej txi ntau ntau os, txi mas ib pob thooj daws saud xwb os. Tag kis sawv los ces cov pob ntoos ntawd ces yeej poob pawg lug rau ntawm qhov rooj xwb no na. Ces thaum no ces tus nyab phauj kuj xoom xais tias tej zaum cov dab no los tib si mas tej zaum lawv ua tsis tau rau nyab phauj vim hais tias nyab phauj mas yog tus pw nyob rau hauv lawv cov tsev reev dab uas loj loj ntawd ces ntshe tej zaum muaj dab thaiv nyab phauj thiab nyab phauj los yog tus neeg uas kuj txawj tej nyuag khawv koob thaiv dab tej ntawd thiab kuj muaj hwj xyeej thiab ces ntshe dab ua tsis tau li cas no. Ces lawv npau taws ces lawv thiaj los muab tej nyuag uas pob ntoos ntawd coj los ntshe muab co ntshe thiaj li poob tas li ntawd thiab no. Lawv ua tej zaum ntshe ua tsis tau li cas ces lawv txhob txwm ua li ntawd rau nyab phauj no. Ces tom qab ntawd ces tau ob peb hmo tom qab kuj yeej tsis ua li cas lawm thiab. Ces thaum cov pob ntoos poob tas ntawd ces tsis ntev ces kuj hais tias tsis muaj tshwm sim dab tsi tshwm sim tuaj rau nyab phauj thiab ho ob txiv tub ntawd los kuj nyob zoo lawm thiab. Ces zaj uas nqa mlom kub tim qhov tsua los ces kuv kuj muab tham los xaus li no xwb thiab. Ua tsaug ntau ntau uas kuv ib tsoom mloog sawv daws nej tseem nrog kuv mloog thaum pib los mus txog thaum xaus thiab. Txawm kuv muab xaus tsis zoo thiab tham tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab no. Ces ua tsaug ntau ntau.